Саккунсене алӑ ҫинчи пилӗк пӳрне пек пӗлеҫҫӗ. Ӗҫе ӑнланса тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ, ыттисен ирӗкӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Ку йӑлтах юристсен тивӗҫӗ. Хӑйсен професси уявне вӗсем раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри юридици тытӑмӗн ӗҫченӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Юристсен кунне Раҫҫейре 2008-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1864-мӗш ҫулта суд реформине никӗслекен уставсемпе актсене йышӑннӑ. Ку уявӑн хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Вӑл судьясене, нотариуссене, адвокатсене, прокурорсене те пӗрлештерет. Вӗсем те куллен ҫӗр-ҫӗр ыйтӑва татса параҫҫӗ, пӗтӗм тӗлте тӗрӗслӗх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене те юристсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Саккуна лайӑх пӗлекенсем пурне те пулӑшаҫҫӗ, йывӑрлӑхсенче тӳрӗ ҫул тупаҫҫӗ. Юристсен кунне тата Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине йышӑннӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пархатарлӑ та курӑмлӑ ӗҫ туса пыракан хастарсене чысларӗ, тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ, ӑнӑҫу сунчӗ.